Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan saya Mas Taton di berita terkini. Ada seorang warga di Desa Citrajaya yang selamat dari sambaran petir. Nah, marilah kita lihat liputannya. Ya, Mas, kenapakah bisa terjadinya seperti itu? Ya nyong lagi lunga terus tiba-tiba gledek nyamber. Ya, terus gimana itu, Mas, kejadiannya? Ya mungkin nyong salah nyong dewek ya dolan HP. Alhamdulillah baik ya, mungkin Allah berkehendak lain, makanya nyong selamat sing tambalan terlalu kue. Tapi nyong sempet digawe ning rumah sakit karena terserempet setitik. Oh, Tapi alhamdulillah ya. waras maning. Terus gimana keadaan sekarang, Mas? Alhamdulillah sehat-sehat baik. Oh, ya syukurlah. Ini mas, Itu di mana kejadiannya, Mas? di depan balai desa. Oh, sama siapa itu, Mas? uh, Dewekan baik lagi terus jalan-jalan lunga-lunga ndelangan jaga jaga desa. Ya, terus gitu. Gimana lagi, Mas? Ya nyong lagi dolan HP terus tiba-tiba anu Terima kasih, Mas ya, atas infonya ya, Mas ya. iki sami mawon. Ya, saya pamit dulu ya, Mas ya. Iki Itulah saksian warga dari Citrajaya itu. Saya Mas Taton pamit undur diri. Sampai berjumpa lagi di berita terkini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.